Ini kadang enggak, tapi kalau pas ini nih teman-teman kedengeran kan ya. Ini saya dekatkan mic nih, ini belum menerima beban. Nah, apabila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat otomotif dimanapun berada. Hari ini kedatangan Grand Livina. Keluhan bunyi kasar pada mesin. Setelah kita cek, ternyata magnet klat bunyi kasar ya. Jadi bunyinya tidak terus-menerus, namun kadang-kadang. Jadi kalau pas lagi bunyinya sangat membuat telinga risih ya, bising. Jadi apalagi kalau pakai AC, pas bunyi itu kasar banget. Nah, letaknya ada di sini. Sistem AC ini di sini di bawah tuh. Bawah sana ya. Jadi kita bongkar dari sebelah kanan depan. Cover kita buka, akan terlihat magnetnya, tidak perlu harus melepas kompresor. Oke, langsung saja kita eksekusi. Selamat menonton. Di toko mana? Bisa namanya gue ya. Ini. Iya. Cepat. Jadi sebelum kita bongkar, kita perlu melepas fan belnya terlebih dahulu. Fan belnya kita lepas, ini juga sudah retak-retak. Di sini tempatnya, ini tensionernya dan setelnya dari belakangnya sana. Lumayan sempit kalau untuk Nissan. Jadi harus hati-hati, apalagi dalam kondisi mesin yang panas ya. Mantap ya, ya cukup menyulitkan, tapi inilah ya cara pengertian. Sudah kita masuk kita, bukan karena apa-apa. Ini kalau untuk magnet. Plasnya atau kopling. Dan kita lepas spring.
setting untuk kulit. Ini setting untuk ini yang kita lepas pun. Hati-hati ya teman-teman, jadi jangan sampai kompresornya tuh rusak. Itu yang mau buat begini. Belum. Mau lunas kan? Teman-teman, jadi ini setelah kita bongkar ya. Ini buat teman-teman yang mungkin belum tahu magnet glad itu apa ya. Jadi magnet glad itu sistem yang di AC fungsinya untuk memutar kompresor bersama puli dan putaran mesin. Jadi ini magnetnya dipasang di depan kompresor dan ini pulinya masuk di sini. Nah ininya untuk penjepit. Jadi apabila teman-teman nyalakan AC, magnet ini akan bekerja menimbulkan magnet dan menarik clutch ini untuk menempel ke puli sehingga kompresor itu berputar. Nah pulinya ini biasanya rusak laharnya. Nih, sini ada lahar. Nah laharnya ini sudah kasar putarannya karena di dalam ini mungkin pelemasannya sudah habis atau sudah kering lah ya. Jadi bola-bola itu langsung bergesekan dengan rumahnya, makanya terjadilah bunyi yang cukup keras. Nah kalau yang kasus ini kadang bunyi kadang enggak, tapi kalau pas ini nih teman-teman kedengeran kan ya. Ini saya dekatkan mic nih, ini belum menerima beban. Nah apabila menerima beban suaranya akan sangat kencang, jadi ya tidak nyaman. Nah lama-lama akhirnya kalau sampai ini laharnya ambrol atau rusak parah, macet, nah akibatnya ini puli ini macet dan fan belt biasanya selip. Setelah selip parah-parahnya sampai putus biasanya. Nah kalau fan beltnya putus itu cukup berbahaya. Jadi buat teman-teman yang ada indikasi bunyi kasar pada mesin, cek dengan teliti. Bisa dari sini, bisa juga dari setelan fan belt nih, setelan fan belt ini. Jadi di sini juga ada laharnya, namun ini halus ya. Jadi kalau untuk cek-cek bunyi itu usahakan teliti sehingga biayanya lebih hemat dan masalah teratasi dengan cepat, dengan tepat ya. Oke, nanti kita lanjut untuk pemasangannya ya teman-teman. Jadi kita sudah datang, ini magnetnya merek Stahl Clutch Assembly. Nah di sini kita buka, kita dapatkan
3 item magnet ya, magnet baru, dan kemudian puli beserta laharnya sudah terpasang. Nah, kemudian ini clutchnya, nah, ada 3 jendolan. Nah, kita cek dulu laharnya, karena baru pasti halus lah ya, halus. Jadi langsung saja kita pasang. Nah, jadi urutan pemasangannya itu seperti ini. Magnetnya terlebih dahulu pasang, kemudian setelah kita pasang springnya, kita pasang pulinya seperti ini, masuk seperti ini. Nah, di sini juga ada springnya, pasang spring, kemudian baru dikasih ring. Jadi ring ini spasi antara clutch dengan as kompresor ya. Jadi agar ini ada jaraknya nih. Biasanya kalau ini tidak ada ringnya, tidak berjarak, jadi langsung muter terus. Makanya dikasih ring seperti ini. Nah, jadi agar ini ada celah bebas pada saat AC tidak bekerja ya. Oke. Ya teman-teman, jadi kita sudah pasang magnetnya dan springnya. Terlihat kabelnya jangan lupa dikaitkan. Kemudian kita pasang puli. Oke teman-teman, jadi sudah kita pasang pulinya nih. Jangan lupa dipasang spring seperti ini. Nah, lanjut kita pasang clutchnya dan fan belt. Oke, jadi sudah terpasang semua. Fan belt sudah ganti, kemudian magnet clutch baru. Pastikan kencang dan kita tes. Kita nyalakan mesinnya. Kemudian kita nyalakan AC. Dingin. Kita lihat berputar ya, normal dan tidak ada bunyi bising. Jadi fungsinya itu mutus dan nyambung. Apabila udara di dalam sudah dingin, maka dia akan mutus dan akan menyambung kembali. Ya, terima kasih. Tinggal kita rapikan kembali. Oke, terima kasih ya teman-teman. Semoga informasi ini membantu. Jadi untuk kerusakan magnet clutch AC, bunyi kasar pada mesin, harus cek dengan teliti dan dengan hati-hati agar solusi tepat pada penyakitnya dan biaya juga tidak membengkak atau estimasinya tidak kemana-mana. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.